9 mai, l'Artsakh célébrait 3 fêtes à la fois. Le 65e anniversaire de la victoire dans la Seconde Guerre mondiale, au cours de laquelle plus d'un Artsakhi a été décoré de la médaille des héros de l'Union soviétique. Le 18e anniversaire de la libération de la ville de Chouchi et de l'armée de défense de l'Artsakh. La veille de la fête de la victoire, le 8 mai, à la salle d'honneur de la garnison de Stepanakert, des médailles ont été décernées aux vétérans de la Grande Guerre de 1941-1945, à ceux ayant participé à la libération de Chouchi et à plusieurs soldats de l'armée de l'Artsakh, s'étant distingués par leur bravoure et l'exemplarité de leur service. Le 9 mai, tôt le matin, des groupes d'élèves de la capitale, accompagnés de jeunes venus d'Arménie et de Géorgie, se sont dirigés vers le mémorial de Stepanakert. Après y avoir déposé des gerbes, les jeunes se sont mis en route pour Chouchi. Ici, dans cette ville dont la libération a marqué un tournant dans la guerre du Karabakh, la jeune génération de l'Artsakh s'est recueillie au pied du monument, érigé en l'emplacement d'un char détruit sur les hauteurs de la forteresse, qui symbolise l'opération de libération de Chouchi. D'ici, les uns au pas de marche, d'autres en courant, ont gagné la forteresse de Chouchi, en guise de mémoire à la marche victorieuse de leur père il y a 18 ans. Բարձրապես ուրախությունը, որ այսքան ուրեմն բայկարի հետո, այնքան զոհերի հետո վերջիվերջո Շուշին ազդակրվեց եւ նաեւ Շուշի ազդակումով էլ ճանապարհ բացվեց Արցախի ազատության համար, Արցախի հանրապետության ստեղծման համար. Vers midi, c'était le tour de la délégation officielle dirigée par le président de la République Bako Sahakian et le président de l'Assemblée nationale de la République d'Arménie Hovik Abrahamian de se rendre d'abord au pied du mémorial de Stepanakert, ensuite à Chouchi. Ici, les hommes politiques des deux républiques ont déposé des fleurs au pied de la statue de Vazgen Sarkissian, héros de la guerre du Karabakh. La délégation officielle s'est rendue ensuite à la cathédrale Saint-Sauveur des Razan-Chetsot de Chouchi, où une messe a été célébrée par l'archevêque Parkev, prélat du diocèse d'Artsakh. Հայաստանի, Արցախի, մեր սփյուռքահայությունը լինելու միասնական եւ այսօր քան առավել երբեք շատ կարեւոր է մեր ժողովրդի միասնությունը, հանդուրժողականությունը։ Ես գտնում եմ, որ մենք ունենք դրա պակասը. Tout au long de la guerre du Karabakh, Chouchi, véritable forteresse naturelle occupée par les Azéris et inaccessible aux Arméniens, était devenue une ville d'une importance cruciale. Surplombant Stepanakert, cette ville, autrefois foyer de la culture arménienne, s'était transformée en un bastion militaire d'où pleuvaient sur Stepanakert et le village de Kalintak les tirs de l'artillerie lourde azerbaïdjanaise. Le soir du 8 mai, l'opération militaire secrète, portant le nom de code Noces en montagne, dont les chances de réussite étaient d'ailleurs minimes, a été lancée sous le commandement d'Arkady Teshta-Devosyan. Le lendemain, 9 mai, les médias arméniens annonçaient déjà la nouvelle de cette victoire tant attendue et pourtant inespérée. Les plus incrédules ont dû se rendre à l'évidence en voyant les images diffusées par toutes les chaînes de télévision montrant la danse des soldats arméniens dans cette même église Saint-Sauveur de Chouchi, en ruine, qui quelques heures auparavant servait encore de dépôt d'armes aux Azéris. Samvel Papazian, colonel de l'armée, a participé à cette opération historique. Il était responsable de la ligne de front Jan Hassan Kyolasaj. Ջոկատը շրջապատվել էր մեծ քանակությամբ ազններով, բայց մենք ճեղքելով շրջապատումը ծանր կորուստներով մոտ 7-8 ժամ մարտից հետո դուրս եկանք շրջապատումից, բայց ունեցանք 27 զոհ, 35 ծանր վիրավոր, 70 հոգուց, իսկ թշնամիներ ահավոր մեծ քանակությամբ կորուստներ եւ մարդկային եւ տեխնիկայի, զրահատեխնիկայի. Quant au degré de préparation actuel de l'armée de l'Artsakh, c'est Movses Hakopian, ministre de la Défense de la République du Haut-Karabakh, qui en juge. Եմ կարծում, որ մի հայ կարող է կասկածի Ղարաբաղի բանակի ուժի վրա եւ որը մի անգամ իրեն գործողություններով ինքը թույլ չտվել, որ որը մեկը կասկածի բանակի հզորության վրա։ Ադրբեջանի ղեկավարության հայտարարությունները ընդունում ենք այնքանով, ինչքան մեզ պետք է, ասեն, որ բոլորին վերաբերում ենք լուրջ, բայց նաև հասկանում ենք, որ այդ բոլոր հայտարարությունները առաջին հերթին իրենց ներքին իրենց ժողովրդի համար են։ Aujourd'hui, Chouchi célèbre une autre fête aussi. Il s'agit de la cérémonie de crémaillère des nouveaux appartements destinés aux familles des officiers de l'armée d'Artsakh. C'est le ministre de la Défense lui-même qui a remis les clés aux nouveaux propriétaires de ces appartements.
Plus rien aujourd'hui ou presque ne rappelle la gloire d'antan de Chouchi, ville prospère, dotée d'une vie culturelle trépidante au XIXe siècle, dans un Caucase dont elle était la troisième ville après Tiflis et Bakou. Les rues et les maisons en bon état sont rares à Chouchi, mais les habitants de la ville sont confiants et assurent que bientôt la ville changera d'aspect. En effet, cette année, l'argent récolté par le Fonds arménien ira à la reconstruction de cette ville chargée d'histoire. Շնչում էր հայերեն, այսօր այդ ուղղությամբ հասել ենք այդ նպատակին։ Մնում է այն հին անունը, որպես հայոց մշակութային կրթական կենտրոն, այդ ուղղությամբ որոշակի աշխատանքներ են կատարվում Շուշիի շրջանում եւ համոզված եմ, որ մոտ ապագայում մենք կտեսնենք բարգավաճ վիճակում եւ կտեսնենք այն հին պատիվը, այն հին անունը, որ ունեցել է, մենք մեր սերունդը կտեսնի այդ ամենը։ Certaines structures y sont déjà rétablies et fonctionnent comme par exemple le centre touristique de Chouchi ou le centre culturel Nalekatsi. L'ancien marché de la ville a été inauguré il y a quelques jours où sont d'ores et déjà exposés les travaux manuels des enfants de Chouchi. La fête s'est terminée tard le soir avec en clôture un concert de gala auquel participaient les stars de la scène arménienne et un magnifique feu d'artifice.